ngati sitikuziwa chifukwa chimene tili pa dziko lapansi, ndiye kuti moyo wathu sungapindule. Ambiri mwa ife zathu sizikuyenda chifukwa chani? Sitikuziwa chimene tili pa dziko lapansi. Tawerenga Yeremiya chapter 51 verse 20. Mawu akuti, iwe Kuliani, iwe Maria, iwe Janet, iwe Fefa, iwe Ruthi, iwe Alex, iwe Yohani, ndiwe chiponga changa, ndiwe chida changa, ndiwe chida changa cha nkhondo. Ndi iwe ndimaphwanyaphwanya mitundu ya anthu. Ngati Mulungu akuti iweyo ndiwe chiponga changa, ndiye kuti ntchito yako ndi chani? Uli pa ntchito yanji? Ngati Mulungu akuti iweyo ndiwe chiponga changa, ndiye kuti uli pa ntchito ya mtundu wanji? Yoti uzigona usiku wonse? Munthu amene anyamula chiponga magona usiku wonse? Munthu amene anyamula chida amagona usiku wonse? Ndeno iweyo ndiwe chiponga changa. Chifukwa chani uli chiponga cha Mulungu? Amene anyamula chiponga kapena amene anyamula mfuti ndiye kuti ali pa nkhondo. Haleluya. Amene anyamula chiponga, amene anyamula mfuti ndiye kuti ali pa nkhondo, sali pa ufulu ayi. Haleluya. Ndiye kuti akumenya nkhondo pa dziko lapansi. Ambiri mwa ife zathu sizikuyenda chifukwa chani? Tayiwala kuti ifeyo ndife ankhondo. Tayiwala kuti ifeyo tikuyenera kuti tikasewere nkhondo. Ndiye kuti zathu sizikuyenda chifukwa ndife ankhondo komano sitikumenya nkhondo ayi. Akuti iweyo ndiwe chiponga changa. Chifukwa chani Mulungu akuti iweyo ndiwe chiponga changa? Ndiye kuti Mulungu akusewera nkhondo pa dziko lapansi. Pa dziko lapansi pali nkhondo ya Mulungu ndi Satana, koma osewera nkhondoyo ndiweyo ngati Mkhristu. Mulungu sazabwera pa dziko lapansi nazasewera nkhondoyo, chifukwa dziko lapansi si lake ayi. Akuti ndinalenga dziko lapansi ndi dziko lakumwamba, komano dziko lapansi ndamupasa munthu. Kusonyeza kuti Mulungu alibe ulamuliro obwera pa dziko lapansi kuza kumenya nkhondo iweyo, kuza kupasa ntchito imene Satana alanda, kuza kupasa bizinesi imene Satana alanda. Akuti iweyo ndiwe chiponga changa, ndiweyo ndizaphwanyaphwanya amitundu. Kusonyeza kuti iweyo uli pa dziko lapansi kuzamenya nkhondo, uli pa dziko lapansi kuzasewera nkhondo, kuzabweretsa ufulu umene Mulungu akufuna. Koma ambiri mwa ife sitikuziwayi kuti Mulungu atidalira ifeyo, sitikuziwayi kuti ifeyo ndife chida cha Mulungu. Ngati wewe uli chida cha Mulungu, kodi ukugwira ntchito ya mtundu wanji ya Mulungu? Akuti Satana ali pa dziko lapansi kuzatenga ulamuliro, ali pa dziko lapansi kuzanda ufumu wa Mulungu. Iweyo uli pa dziko lapansi kubweretsa ufumu wa Mulungu. Ufumu wa Mulungu sungakubweretsa mwa simple ayi. Akuti ubweretsa ufumu wa Mulungu ngati ukumenya nkhondo. Yeremiya 51 verse 20 akuti iweyo ndiwe chiponga changa, ndiwe chida changa, ndiweyo ndizalanda bizinesi imene Satana anakulanda, ndiweyo ndizabweretsa skulu imene Satana akulanda.
kodi ndangati mwa ife tikuzindikira kuti ifeyo ndife chida cha Mulungu? Amene ali chida cha Mulungu samagona usiku osayi. Akuti amene anyamula chida amalondera, amakhala tcheru. Kodi ana anga ali bwanji? Kodi business yanga ikuyenda bwanji? Kodi ndi ndani akusewelesa ntchito yanga? Kodi ndi ndani akusewelesa ana anga pakati pa usiku? Akuti umakhala mlonda, sumangogona usiku osayi, ukupemphera ana anga akhale ndi nzeru, ukupemphera ana anga ziwanda zabwerere, ana anga afiti asakhuze moyo wawo. Akuti ukhale mlonda wa business yako, ukhale mlonda wa ana ako, chifukwa Satana abwera kuzalanda business yomweyo, Satana abwera kuzalanda ntchito yomweyo, Satana abwera kuzalanda banja yomweyo. Ngati ungokhala supindula ndi moyo wako, sizikuyenda chifukwa sukuzindikira chimene iweyo ulili pa ziko lapasi. Uli pa ziko lapasi kuzasewera nkhondo, kubweresa ufumu wakumwamba pa ziko lapasi, kuchosa ufumu wa Satana pa ziko lapasi. Ndeno funso langa ndakuti kodi uchosa bwanji ufumu wa Satana pa ziko lapasi? Munjira ina umukaniza bwanji Satana pa business yako, umukaniza bwanji Satana pa banja lako, umukaniza bwanji Satana pa ntchito yako, umukaniza bwanji Satana pa ana ako? Ngati sukuziwa sizingaende. Ukuyenera kuziwa machido yake, umukaniza bwanji Satana. Ndiye kuti wewe uli pa nkhondo, iweyo ndi Satana. Nkhondo imeneyo ndiyofuna kuti ungomukaniza iwe Satana pa business yanga ayi, iwe Satana pa ana anga ayi, pa ntchito yanga ayi, pa amuna anga ayi, pa banja langa iyayi, pa mkazi wanga iwe Satana iyayi. Kodi unkaniza bwanji? Akuti pokhapokha ukumuziwa maendedwe ake, kodi Satana amaenda bwanji? Haleluya. Si nthawi zonse tuyena kuti tiphunzire za Mzimu Woyera, kapena Mulungu ndi ndani, kapena Yesu Kristu ndi ndani. Akuti nthawi zina ukuyena kuti umpange study Satana. Kodi Satana amaenda bwanji? Kodi maganizo ake ali patipo? Anachenjera cha mtundu wanji? Mawu akuti Satana anachenjeresa mene lili njoka. Akuti Satana anachenjereresa. Kodi anachenjera mwa mtundu wanji? Ngati ufuna kuti Satana umukanise pa business yako, umuziwe. Ngati ufuna kuti Satana umukanise pa banja lako, umuziwe. Ngati ufuna kuti Satanayo umukanise pa banja lako, ukuyenera kuti umuziwe bwinobwino. Kodi amaenda bwanji? Tili pa ziko lapasi kuti tizamenye nkhondo. Ngati sikumenya nkhondo, ndifake zako sizikuyenda. Ndangati mwa ife lero litamenyapo nkhondo? Ngati kungokhala moyo wako sungatani, sungapite chisogolo. Timenya bwanji nkhondo ndi Satana amene? Tate tuwerenge Mateo chapter 5 verse 44. Mateo 5 verse 44. Ambuye Yesu amaphunzitsa akuti chabwino, koma ine ndikukuwuzani kuti muzikonda adani anu, ndipo muziwapempherera amene amakuzunzani. Haleluya. Akuti muzikonda adani anu. Chifukwa chani Ambuye Yesu akuti muzikonda adani anu? Amene akubera pensulo ngankonde. Amene akuthesera banja lako ngankonde. Amene athesa business yako ngankonde.
koma Ambuye Yesu akuti tiyeni tikonde adani athu. Ndeno funso lathu ndakuti kodi mdani wathu ndi ndani? Kodi mdani wathu ndi amene athesa banja lathu? Kodi mdani wathu ndi amene athesa business yathu? Mdani wathu ndi amene atilanda ntchito, atithesera ntchito? Kodi mdani wathu ndi ndani? Ambuye Yesu akuti tiakonde adani athu, tiapempherere iwo amene amatizunza. Akuti amenewo tiapempherere ndipo tiakonde. Kodi chifukwa chani Ambuye Yesu amaphunzitsa mawu ngati amenewa? Ndiwerenganso Aefeso chapter 4 verse 30. Aefeso chapter 4 verse 30. Kwina kundizingolongosola. Chapter 4 verse 30. Mawu akuti ndipo musamvese chisoni Mzimu Woyera amene Mulungu adakusindikizani chizindikiro chake chosimikizira kuti ndinu ake pa tsiku limene Mulungu azatipulumutse kwathunthu. 31. Akuti muchoseretu pakati panu kuzondana, kukalipa ndiponso kupsa mtima. Musachitenso chiwawa kapena kulankhula mawu achipongwe. Tayani kuipa konse. 32. Muzikomerana mtima ndi kuchitirana chifundo, ndipo muzikhululukirana monga momwe Mulungu mwa Khristu adakukhululukirani inunso. Akuti tisamkhumudwitse Mzimu Woyera amene ali mu mtima mwathu, amene Mulungu anamuyika mu mtima mwathumo ngati chizindikiro kuti pa tsiku lomaliza azatipulumutsa. Akuti Mzimu wa Mulungu tisamukhumudwitse. Pa Efeso chapter 4 verse 30. Ndeno pa 31 kumasika pasi akulongosolanso za momwe tingamkhumudwitsire Mzimu wa Mulungu. Akuti Mulungu anayika Mzimu wa Mulungu mkati mwanu ngati chani? Ngati chizindikiro kuti iweyo ndiwe mwana wanga, ndipo pa tsiku lomaliza ndzatani? Ndizakuwombola. Ndeno tipange chani kuti Mzimu wa Mulungu tisamkhumudwitse? Pa verse 31 akuti tisakhale anthu opsa mtima, ndipo tisakhalenso anthu osakhululuka, komano chani? Tikhululukirane wina ndi mnzake. Kusonyeza kuti ngati sunakhululuke, ngati wapsa mtima, ndiye kuti umukhumudwitsa Mzimu wa Mulungu. Mzimu wa Mulungu akakhumudwa, ndiye kuti pa tsiku lomaliza sazakutenga kupita nawe mmalengalenga kwakumana ndi Ambuye Yesu umene timati mkwatulo. Mkwatulo pa tsiku lomaliza ndiye kuti Mzimu wa Mulungu azachoka pa tsiku lapansi. Ngati ali mkati mwako ndiye kuti muzachokera limodzi, koma ngati sali mkati mwako ndiye kuti azakusiya. Achoka bwanji mkati mwako? Akuti kupsa mtima. Kupsa mtima, kusakhululuka. Ndofuna kuti mumvetsetse bwinobwino kodi chifukwa chani Ambuye Yesu amaphunzitsa akuti tiyeni tiakonde adani athu, tiyeni tiakonde iwo amene amatizunza. Ambuye Yesu amaona vesi limeneli. Mzimu wa Mulungu timamkhumudwitsa pamene ifeyo tapsa mtima, timamkhumudwitsa pamene ifeyo tikulephera kukhululuka.
andi satana mawu amene wamaziwa bwinobwino. Satana sazangobwera kuti ndofuna ndiwe mu mtima mwako, ayi, ndofuna ndichose mzimu wa Mulungu mu mtima mwakomo, ayi. Amaziwa njira yake, akuziwa Efeso 4 verse 30 kuti ukhoza kumukhulupirisa mzimu wa Mulungu popya mtima, ukhoza kumukhulupirisa mzimu wa Mulungu posakhululuka. Ndeno chimene Satana amabweresa china chake pa moyo wako kuti ukatani ukapye mtima. Ukapya mtima ndiye kuti Satana atani alowa pa moyo wako, mawu akwaziwa bwinobwino. Ngati uli ndi mtima osakhululuka ndiye kuti Satana wamusegulira njira, alowa mu mtima mwako. Tate tikumbukire bwinobwino tikawerengaso Efeso chapter 1 verse 3 akuti mdaliso wina uliwonse umabwera kwa ife kuzera mwa ndani? Kuzera mwa Yesu Kristo. Ndipo Yesu Kristo ali pa moyo wathu ngati mzimu wa Mulungu mkati mwathu. Ndiye kuti timalandira mdaliso kuchokera kwa Mulungu kuzera mwa mzimu wa Mulungu mkati mwathu. Tufuna machiritso ndi mdaliso umenewo. Tiufuna nzeru za kusukulu ndi mdaliso umenewo. Tiufuna favor pa moyo wathu, tiufuna makontrakti, tiufuna business ndi mdaliso umenewo wochokera kwa Mulungu. Ndiye Mulungu akuti zonse zimene niyo mukufuna ndi zakupasani kuzera mwa ndani? Kuzera mwa mzimu wanga mkati mwanu, kuzera mwa Yesu Kristo mkati mwanu. Kusonyeza kuti ngati mzimu wa Mulungu ulibe ndiye kuti mdaliso pa dziko lapansi ulibe. Ngati mzimu wa Mulungu ulibe ndiye kuti so pa tsiku lomaliza suzakwatulidwa nawo. Ngati pali chinthu chofunikira kwambiri pa moyo wako ndiye kuti ndi mzimu wa Mulungu mkati mwako. Ndi Ambuye Yesu akuti ngati mzimu wa Mulungu ali mkati mwako upange uyesese kuti mzimu ameneyo asachoke. Ayi, achoka bwanji? Kupya mtima. Achoka bwanji? Akuti kusakhululuka. Ambiri mwa ife zathu sisi kuyenda sitikulandira kwa Mulungu chifukwa chani? Sitinakhululuke. Chifukwa chani? Ndife opya mtima. Akuti pamene ukupya mtima ndiye kuti sukudalira mzimu wa Mulungu, kapena sukudalira Mulungu amene anabweresa moyo pa iwe, kapena sukudalira Mulungu amene anakukhululukira iweyo. Tikulephera kulandira, tikulephera kudalisika chifukwa chopya mtima, chifukwa chosakhululuka. Matthew 5 verse 44 akuti koma ine ndikuwuzani kuti muzikonda adani anu ndipo muziwapempherera amene amakuzunzani. Chifukwa chani Ambuye Yesu akuti tizikonda adani athu? Ambiri mwa ife timaona ngati kuti mdani wathu ndi mwana wathu, mdani wathu ndi mkazi wathu, mdani wathu ndi mwamuna wathu, mdani wathu ndi amene timagwira nayo ntchito, kapena bwana athu ku ntchito, kapena aneba athu. Tikawerenga pa Yohani chapter 9 verse 2 mpaka na 3 akuti Ambuye Yesu atachirisa osaona uja, atamuchirisa osaona uja, anthu oonerera the Pharisees anafunsa funso akuti pakati pa mwana uyu amene anabadwa asakuona ndi makolo ake, kodi wolakwa ndi ndani? Anachimwa ndi ndani? Anachimwa ndi mwanayu kuti abadwe osaona, kapena anachimwa ndi makolo ake? Ambuye Yesu anayankha kuti makolo ake sanachimwe, komanso mwanayu sanachimwe. Ayi,
komano zinachitika kuti ukulu wa mulungu katani ukaonekere. Chimene afarisi amafunsafunso limenelo amafuna kuti apeze ndani, kodi ndani ndi ndani, amene ali ndi vuto ndi ndani. Ndi zomwe zikuchitikanso mzinyumba mwathu, ndi zomwe zikuchitikanso mabizinesi athu, muzintchito zathu. Ine ntchito yatha, kodi alakwa ndi ndani? Alakwisa ndi nzangayu kapena alakwisa ndi abwana? Wina kakuza kuti alakwisa ndi nzakoyu, chichitike ndi chani? Ndiye kuti umuda nzakoja, upya mtima chifukwa nzakoja apangisa kuti ntchito ija ite. Ukatero ndiye kuti Satana agwirisa ntchito Aefeso 4:31 akuti chifukwa chopya mtima kwako mzimu wa Mulungu sangakhale mkati mwako. Tikuyenera kuziwa kodi Satana tingamowese bwanji pa business pathu, tingamowese bwanji pa banja lathu, tingamowese bwanji pa ana athu, pa ntchito yathu. Akuti kungopya mtima. Ena asetimatineyo chimo lilose iyayi, mabosa ine nasi akalekale, corruption nasi akalekale. Koma kodi kupya mtima, kodi kukhululuka, tikumakhululuka? Akuti nafeso nthawi zambiri timafunsidwa mafunso, kodi banja langali kuti lisamayende bwino vuto ndi ndani? Ndi mkazi wangayo kapena mwamuna wangayo, kapena ndi akwawo amkazi wanga, kapena akwawo ako mwamuna wanga? Ukakhala bize kumafufuza zimenezozo, chizachitike ndi chani? Uzakumana ndi ena amene mwina mawu sakwaziwa bwinobwino, kapena moyo wauzimu sanakule zenizeni, Mulungu angwasegula maso, ndeno akuona ndithu zoona sukulu yako sikuyenda chifukwa chani? Ankolo wako anapanga ABCD. Ndeno munthu uja akululira mawu amenewo, akuonesa zomwe zilipo ndithu ndi zoona. Koma kodi ponena mawu amenewo akuthandiza? Chifukwa ponena mawu amenewo iweyo wapya mtima. Zoona ankolo anga ngapange zimenezo, zoona anti anga ngapange zimenezo, zoona bambo anga ngapange zimenezo, wapya mtima. Chifukwa chopya mtima kuja mzimu wa Mulungu akuchokerapo. Chifukwa choti mzimu wa Mulungu achokapo, ukulephera kulandira kwa Mulungu, ukulephera kukalowa kumwamba. Alakwisa ni ndani? Akuti kusazindikira kapena kusaziwa kodi Satana angalowe bwanji mu mtima mwathu, Satana angafikire bwanji pa business yathu, pa ntchito yathu. Akuti tisakhale anthu oyang'ana pamene pali vuto, koma tiyang'ane kuseri kwa vuto. Kodi chimene chikubweretsa vutoli ndi chani? Akuti ndani wako weniweni, si iyo amene atani akuyandikira. Haleluya. 1 Petro chapter 5 verse 8. 1 Petro chapter 5 verse 8 akuti the devil, the chief enemy, akuti akuyenda ngatani, akuti ngati mkango akuzungulira. Akuti your chief enemy, ndani wako wamkulu si bambo wako, si mai yako, si ana ako, si mkazi wako, si amuna wako. Ndani wako wamkulu ndi ndani? Ndi Satanayo. Akuti usayang'ane iye amene Satana akumugwirisa ntchito kuti alande business yako. Ukamang'ana amene Satana akumugwirisa ntchito, supindula ndi moyo wako. Zingati kudana ndi maorenji, ndeno iweyo ukuchosa maorenji mu mtengo, chaka cha mawa Sataniso azameranso.
koma ngati kudana ndi maolenji pa nyumba pako udule chani, udule mtengo, uzule mtengo ucha. Ndiye kuti ukulimbana ndi the source of your problems, ukulimbana ndi Satana amene ubweza madani mavuto achawo. Ndeno Satana ndiye wa chief enemy ameneyo ukuyenera kuti ulimbane nayo. Koma iye amene akungogwiritsidwa ntchito ndi Satana akuti ameneyo usakhale nayo busy ayi. Mulungu akhoza kugwiritsa ntchito amayi ako, ndizoona. Satananso akhoza kugwiritsa ntchito amayi ako kulimbananso ndi moyo wako. Satana akhoza kugwiritsa ntchito m'bale wako nzako kulimbana ndi moyo wako. Komano ukalimbana ndi nzako kunena kuti ine sopano uyuyu aulimbana ndi moyo wanga apangisa kuti ntchito yanga ithe, business yanga isamayende, sokhalanso nzanga. Ukamuchosa amene ujayo chichitike ndi chani? Satana afunanso nzako sowina. Haleluya. Amene ukulola kuti akhale pafupi ndi iweyo ndi amene Satana amagwiritsa ntchito. Sabagwisa wakutali ayi. Ndeno iweyo uone Satanayo kodi amayenda bwanji, kodi akubwesa chani pa moyo wanga, akuti ameneyo ndi amene utani umukanise pa moyo wako. Akuti Satana tisamthawe koma tingotani tingomukanisa. Pamene unena kuti iwe siweso nzanga yayi, choka pa moyo wanga, umakhala ngati kuti utani ukumuthawa Satana. Satana sitima mthawa ayi. Ukamuthawa atenganso nzako sowina kumugwiritsa ntchito kulimbana ndi moyo wako. Komano ungomukaniza Satana. Ukamukaniza Satanayo ndiye kuti even anzako akamabwera azalephera kulimbana ndi moyo wako. Amene atumidwawo azalephera kulimbana ndi moyo wako. Ndi chifukwa cha Ambuye Yesu akuti tiyeni tikonde adani athu. Tiyeni tiakonde adani athu. Akuti tisakanize iwo amene amatinyoza, koma tikanize ndani? Tinkanize Satana. Ambiri mwa ife zathu sizikuyenda chifukwa chani? Tikukaniza munthu olakwika, kapena tikudana ndi munthu olakwika. Pamene tikudana ndi munthu olakwika paja ndiye kuti ifeyo tikumulowanso Satana uja kuti adani alowe. Chifukwa Satana Aefeso 4:30 akuwaziwa bwinobwino tisamkhumudwise mzimu wa Mulungu. Timukhumudwisa mzimu ndi kukwiya kwathu, timukhumudwisa mzimu ndi kusakhululuka kwathu. Pamene sikukhululuka ndiye kuti tikumusegulira Satana kuti alimbane ndi moyo wathu, tikumusegulira Satana kuti alimbane ndi business yathu, alimbane ndi ntchito yathu. Mateo 13:37. Verse 37 akuti Yesu adati wofesa mbewu zabwino uja ndi mwana wa munthu. Munda uja ndi ziko lino lapansi. Mbewu zabwino zija ndi anthu ake a mfumu wakumwamba. Na msongole uja ndi anthu ake aoipa uja. Ndani wozafesa na msongole uja ndi Satana. Haleluya. Akuti ndani wozafesa na msongole uja ndi ndani? Ndi Satana. Kusonyeza kuti ndani wako ndi ndani? Ndi Satanayo. Amakamba zafanizo la ofesa akuti wina azala zabwino munda mwake, kenaka akubwera wina akuzaza na msongole zoyipa. Ndakuti zabwino zija ndi anthu amene akuchita mawu okawa kumwamba, komano na msongole uja ndi anthu oyipa. Koma kodi amene azala anthu oyipa pa ziko lapansi ndi ndani? Akuti ndi Satana. Ameneyo ndiye mdani wako. Usalimbane ndi anthu amene akuchita zoyipa. Nangati ali munthu akuchita zoyipa, ameneyo usalimbane nayo. Koma
ulimbane ndi iye amene abweresa anthu amenewo kuti azichita zoyipa. Akuti amenewo limbana nawo. Ndiye Satanayo. Akuti Satana ndi amene tizimuona kuti ndi mdani wathu, the chief enemy. Osati apongozi athu ayi. Ukazangova kuti apongozi anga apanga ABCD, iweyo ndikupsa mtima, iweyo nena kuti asazapondesa pa nyumba panga, pamenepo ndiye kuti walephera mayeso. Pamenepo ndiye kuti wamusegula Satana uja kuti ayambe ndithu kuononga zonse pa moyo wako. Umakhala ngati wajoyinaso chipani chomwecho. Koma kuti ukamvesese, kodi Satana ameneyo amaononga bwanji moyo wanga, alowa bwanji pa banja langa, alowa bwanji pa bizinesi yanga? Akuti usapse mtima, akhululukire. Ndichifake kwa Kolose chapter 3 verse 13. Ndiwerenge verse imene romaliza. Kolose chapter 3 akuti tiyeni tilolerane wina ndi nzake, tilolerane wina ndi nzake ingakhale talakwirana. Chifukwa chani? Even Ambuye Yesu ngakhale tinachimwa ifeyo anatani? Anatilola kuti tipulumutsidwe, anatilola potikhululukira. Ndi akuti ngakhale tili ndi anthu amene akulakwisa zinthu, ngakhale tili ndi anthu amene sakuchita zoyenera, koma kuti tiyeni tilolerane, tiyeni tilandirane, timvesesane, tikhululukirane. Akuti pamenepo ndiye kuti ukuchita mawu a Mulungu, pamenepo ndiye kuti ukugwirizana ndi mawu andani? Ambuye Yesu. Akuti tiyakonde iwo amene amatani? Amatida. Tiyakonde adani athu, tiyakonde iwo amene samatifunira zabwino, chifukwa siku lina lake azatifunira zabwino. Haleluya. Ndi ndani amene sanachoke kumdima kupita kukuwala? Wina aliyese Mulungu anamchosa kuudima kubwera mukuwala. Wina aliyese, palibe amene anganene kuti ine nabadwira mukuwala. Wina aliyese Mulungu anamchosa mundima kubweresa mukuwala. Ndino ngati ukumuda nzako amene ali kumdima, ukumunyoza nzako amene ali kumdima, akazabwera mukuwala mujamo, uzamulandira? Ndichifake Ambuye Yesu anapereka fanizo. Akuti munthu mwini munda anapita kukatani? Anapita kumunda kwake, anapanga haya anthu, anasiya munda, anauza kuti mulime mundawo, mukalima mazulo ndikupasani rupiya. Kenaka chama 9 anapitaso pansika, anakapeza anthu ena kungokhala. Akuti kodi inu chifukwa chani mkungokhala? Akuti palibe amene atipasa ntchito. Akuti nanunso bwerani kuno, mupite munda mwanga mukambe kugwira ntchito. Anthu aja anayamba kugwira ntchito, anauza kuti ndizakupasani malipiro okuyenerezani. 12 koloko anapezaso anthu ena kungokhala, anatengaso kayambe kugwira ntchito munda mwanga. 3 koloko chimozimozi. Akuti sopakana chama 5 anakapezaso anthu. Akuti chifukwa chani mungokhala? Palibe amene atipasa ntchito. Akuti bwerani kuno, lowani mundawo. Pamapeto amene anayamba kugwira ntchito 5 koloko anapasa rupiya, 9 koloko anapasa rupiya, 12 koloko rupiya, anabwera 3 koloko rupiya. Chimozimozi anangogwira 1 hour, anabwera 5 koloko anapasaso rupiya. Iyo anabwera mamawa akuti kodi mwapanga bwanji, mutilinganiza bwanji? Awangobwera kumene mukuwapasaso rupiya. Akuti kodi tinapangana chani? Mesa tinapangana rupiya, ndakupasani zokuyenerezani. Musapange sanje ndiwo ndapasa chaniso, ndapasa rupiya, ngakhale ntchitoyi ayamba kumene kuyigwira. Haleluya. Akuti mufumu mwamba ndi chimozimozi.
ukhoza kukhala mukuwala wina kumunyoza kuti koma chimenechi ndi chidakwa, koma chimenechi uhule, chimenechi chiunyozesa anthu mumusi monsemo. Akuti siku ndi limodzi Mulungu zanena kuti pano paso pano ndiwe mwana wanga, bwera kuno uyamba kunditumikira. Akuti zakhala anthu amodzi amene sizakalowa kumwamba chifukwa chani? Nsanje, jealousy. Alo abwera bwanji mkuwala ameneyo, abwera bwanji ukuku chifukwa cha zomwe matani, zomwe mapanga. Akuti chifukwa cha nsanje yomweyo kuzapezeka kuti sukatani, sukalowa kumwamba, ingakhale unayamba kulalikira mawu a Mulungu uli ndi zaka 12, ingakhale unayamba kupemphera malilime uli ndi zaka 10. Akuti ambiri akalephera kulowa kumwamba chifukwa cha tinthu ting'ono kwambiri, kupsa mtima. Ngakhale tikumana ndi mavuto panopa, ngakhale ena akutida, tiyeni tione kuseri kwa munthu uja. Pali ana amene amavuta muzinyumba mwathu, sitikuziwa kodi mwanayu vuto ili chifukwa chani akuvuta. Timangomunena, timangomunyoza, ukulephera mkalasi chifukwa chani? Sukuziwa kuti kumakoloko wina wake anangonenera kuti pabanja ili pasasatukepo munthu opita ku university, pasatuke munthu okalemba form 4 kapena okhoza bwino form 2, wina kanangolengeza, ndipo zikuchitika pali temberero. Ndeweyo ukumakwapula mwana siku ndi siku, ukwapula mwana siku ndi siku, ulibe nzeru iwe, chigololewe, ndiwe hulewe, osaziwa kodi amene akubweza zimenezo ndi ndani. Pali anthu oti akungopanga remote control ana athu, akungopanga remote control moyo wathu. Akuti tisaone vutolo, tisaone khedwe la mwanayo, tione chomwe chikubweresa khalidwelo. Tione satanayo amene akutuma ma aunties kubweza zosakhala bwino, tione satanayo amene akutuma ma uncles kubweza zosakhala bwino. Tisaone uncle athu yayi, tisaone auntie athu yayi, tisaone apongozi yayi, tione amene akupangisa kuti apongosiwo apange zomwe akuchitazo. Akuti pamenepo timugonjesa satana. Tikuyenera kumuziwa oyipayo kodi njira zake ndi za mtundu wanji. Amafuna kutipsesa mtima. Tikumbukire Yobu. Akuti Yobu amakhala moyo wosangalala, Mulungu amatani amamudalisa. Chifukwa chani? Mzimu wa Mulungu unali mkati mwa Yobu, amadalisika pa ziko lapasi. Pa siku lomaliza analinso okonzeka kuzakwatulidwa. Chifukwa chani? Amachita mawu, amapemphera, amasala chakudya, amateteza mzimu uja. Ndena kuti siku limodzi satana amazungulira, amafunisisa atakumana ndi Yobu, amafunisisa atalanda business ya Yobu, koma malephera. Mpaka nanabwera kupita kwa Mulungu. Akuti nde Mulungu atamuona satana, akuti kodiwe uchokera kuti? Akuti ndimayenda pa ziko lapasi. Akuti kodi mwana wanga Yobu wamusiya bwanji, wamusiya bwino? Akuti Yobu amakukondani poti munampasa zochuluka, munamudalisa. Mukangomuchosera mdaliso umenewo sakukondaniso. Satana maziwa kuti pa Yobu ndadani ndalephera kulowa. Koma mwina chomwe ningalowere ndi pamene Yobu apsa mtima. Apsa mtima bwanji? Alandidwe zomwe ali nazo, akhale pa zero, apse mtima, amutukwane Mulungu. Pamenepo ndipeza mpata ndilowa. That was the strategy yandani ya satana. Akuti mukuona ngati kuti Yobu amangokukondani? Ayi, samakukondani. Amakukondani poti mwampasa galimoto, amakukondani poti mwampasa ana okongola, amakukondani poti mwampasa business. Yes, andikungomulanda business moni, sakukondaniso. Amafuna kuti akalanda business Yobu apse mtima. Koma Mulungu amamuziwa bwinobwino Yobu. Akuti zimenezo sizitheka, mwana wanga ndikumuziwa. Ndakuti Mulungu anampasa mwayi. Akuti sopano ndakupasa mpata, ndakupasa ulamuliro. Mesa unalephera kulowa pa Yobu, panopa pita. Akuti from nowhere ana Yobu amapanga phwando, amacheza. Akuti nyumba inangotani, inangogwa. Ana onse kutani kuthera momwemo.
koma strategy ya Satana muiziwa, anasiyapo munthu mmodzi. Chifukwa chani? Amafuna kuti munthu mmodzi uja akapereke ripoti yoti ikapangise uja atani akwiye. Satana akafuna kukuononga, samachosa moyo wonse uja yayi. Ukhoza kupanga ngozi mwendo mwina kutani kudulidwa kapena mwendo osamayendaso. Chifukwa chani? Akufuna kuti kusayenda kuja umunyoze Mulungu. Ukangomunyoza achosa mzimu uja walephera kupita kumwamba. Imfa ya olungama Satana samasangalala nayo. Haleluya. Imfa ya olungama, imfa ya iye amene akuchita mawu, Satana samasangalala nayo, koma Mulungu amasangalala nayo. Pali anthu ena Mulungu amalola kuti afe. Chifukwa chani? Akuziwa akamakhalisa beba ziko lapasi achimwa. Ndeno Satana ngati wewe ukuchita mawu ndi olungama, alibe nawe ntchito. Tingotenga kuti minibasi muli anthu olungama okhaokha kalipo 5 akupita kandi akupita ku Nchinji, akupita ku Blantyre, akupita ku Tiko. Palibepo amene anganene kuti if asatanic anene kuti fetifuna tigwese minibasi mwazi wawo tigwise ntchito titukuke. Sizimatheka. Anthu achawo mwazi wawo ulikale safe. Ndezo Satana samalimbana ndi mwazi ngati umene uja. Amade akhoza tabwino nena kuti okay chabwino tingogwesa kuti tiavulaze, akavulala atani akwiye. Ambuye mwalola bwanji, Ambuye mwalola bwanji. Like zimene amayankhula ndani mkazi wa Yobu akuti zoona ana onse apita, ma business onse apita, mwamba kudwala mwasasoka chani akuti tango mtu kwanani Mulungu kena akamufe. Yobu akuti kodi chifukwa chani ukuyankhula ngati mkazi wopusa? Amaziwa kuti mkazi wake siopusa. Akanangoti iwe ndiwe mkazi wopusa, akanasemphana ndi dalitso wa Mulungu. Chifukwa kungoyena kuti iwe mkazi wopusa kumeneko ndikupsya mtima. So Yobu nalochenjera amaziwa kuti koma zimene kuyankhula mkazi wanga sizabwino ayi, ndi zomwe munthu amene atumidwa ndi Satana ayina kuti aziyankhula. Akuti kodi chifukwa chani ukuyankhula ngati ndiwe wopusa? Kodi kwa Mulungu tiloweza bwino zokha osati ndi zoyipa zomwe? Bible likuti Yobu atankhula zimenezo sanachimwepo, koma akanangoti iwe mkazi wopusa kwambiri. Chimo nalitiro, chimo nali limene akuti ukuyankhula ngati ndiwe mkazi wopusa bwanji. Satana amakusiyirabe anthu oti akhale close ndi iweyo, ayambe kukunena, ayambe kukunyoza, cholinga iweyo upye mtima. Aneba mukuziwa mwati amuna ano apita ku ntchito. Tabwerani apa mukuziwa ukakhala ozindikira ungoyena kuti ndikuziwa kale, khala chete. Haleluya. Akangoti kodi mukuziwa ungoti ndikuziwa kale, khala chete, usandisokosera. Zonse zimene mafuna kuyankhula ndikuziwa kale, kumeneko ndiye kumuziwa Satanayo. Chifukwa ukangopanga toaleti kuti uja ayambe kuyankhula A to Z, uchoka pamene pajapo kuti apya mtima, akulanda mzimu wako, Satana alowa sopano. Mwina anayimisana ndi mkazi inde nzoona koma zabwinobwino, koma iweyo pomulandira kodi munali kuti, munali ndi ndani, mwamba uhule ABCD. Chimo ndilitiro, chimo ndilomwera. Walolera kuti oyipa uja alowe mu mtima mwako. Chifukwa chani? Satana anabwesa neba wako, Satana anabwesa wina wake, amafuna kuti wina wake angoona nawo akubweresere message, report.
amasiya munthu mmodzi. Akuti mbuzi zonse zija akuti chinangobwera china chake basi changotani changogwerapo. Mbuzi zonse zija zatani zafera pomwepo, ndi onse amene amatani amaweta mbuzi zija ndangokhapo ineyo. Chifukwa chani? Carry out the bad message, apitise message ija. Chifukwa Satana akangopha onse opanda okanira message ija zopsa mtima nanga amasiyapo bonse akapereke ripoti. Tizindikire zimenezo, osamangomvesera zina zilizonse. Pali zinthu zina kunena kuti ndikuziwa kale. Wina atumiza ka video pa WhatsApp akuti achemwa taonani zimenezo, ndaona kale. Akuti aha, ndeno amayembekeza kuti ngati akangoona zimenezi ameneyo ndiona ndi maso ake kutadani nkhope yake chitakuoneka kutadani akwiya ameneyo. Ndapeza kuti weyo upita kwawo ukadyaso bwinobwino ukama bwinobwino amadabwaso. Kodi munaona tika video kaja odo ija mnaimveseradi? Namvesera. Akudaboti sizoona zimenezi. Chifukwa chani? Si chimene amadani amapanga expect. Ndani wathu timuzindikire. Haleluya. Amabwera ndi cholinga choti feyo tikakhale anthu okwiya. Sitikudalisika tachinga midaliso yathu. Chifukwa chani? Mkwiyo umene tasunga. Takwira neighbor wathu, takwira brother wathu, sister wathu, takwira pongozi athu, takwira auntie athu, takwira uncle athu, takwira makolo athu. Chifukwa chani? Wina wake anangotiuza akuti we siku yako sikuyenda chifukwa anakhwimira, iwe zako sizikuyenda chifukwa makolo anapanga ABCD. Akuti ukulimbana ndi anthu olakwika, akuti limbana ndi mdani wako wamkulu. Ameneyo ndi ndani? Ndi the chief enemy, Satana. Ambuye, kodi anachimwa ndani? Ndi makolo kapena uyuyu amene business yake sikuyenda? Achimwa ni ndani? Ndi mkazi yu kapena mwamunayo kuti asabereke mwana? Kodi achimwa ni ndani? Usazifuse mafusa mbili. Ndani wako ni ndani? Ndi Satana. Ameneyo ulimbane nayo. Ndifale Mulungu pa Yeremia 51 verse 20 akuti ndiwe chiponga changa, ndiwe chida changa, uli pa ziko lapasi kuti umenye nkhondo. Ungozuka pakati pa usiku namba kupemphera ukumenya nkhondo. Adani ako aja sabweraso. Satana uja satumaso aneba ako kusalimbana ndi moyo wako. Chifukwa chani? Ukupemphera mosalekeza, ukuchita mawu mosalekeza. Tisalimbane ndi iwo amene ndi tinthu ting'ono ongotumidwa chabe. Tisalimbane ndi otumidwa, tilimbane ndi otumayo. Haleluya. Tamuza neighbor wako, usalimbane ndi otumidwa, limbana ndi otumayo. Limbana ndi otumayo. Ameneyo uzule ndi misisi ukamponya kuti weyo pa business yanga usabwereso. Haleluya. Pamene ulipo ndofuna kuti ukayimirire. Ambuye segulani maso anga, Ambuye segulani maso anga. Zilipo zina zomwe ndakhala ndikukhulupirira. Ndimaona ngati aneba anga akuzunza moyo wanga, ndimaona ngati apongozi anga akuzunza moyo wanga. Ambuye mumalephera kundidalisa inu chifukwa cha kupsa mtima kwanga, mumalephera kundidalisa chifukwa chosakhuluka kwanga. Lero Baba ndikhulukireni, pa zomwe nayankhula ndikhulukireni. Ineso ndikukhululuka, ineso ndasiya kupsa mtima. Ndiyakonda iwo amene ndinakwiyira, ndiyakonda iwo amene sinakhululukire. Pali anthu ena tinanenesa uyu sinzampasa somoni, kapena uyu sinzapangapo ABCD, sinzamuimbirapo foni. Upange chisankho. Haleluya. Kukhululuka is action. Sitimangoena kuti ndakhululuka.
ngati wakhululuka onesa kuti watani wakhululuka. Pala anthu ena kuwayimbirako foni napasa moni, ndimafuna ndikupaseni moni, Ambuye akudaliseni. Haleluya. Pamenepo ndiye kuti kumwambaso kunena kuti amene watani wakhululuka. Osangoti ninakukhululukira kalekale. It's not enough. Ngati unamkhululukira kalekale, kodi ndiliti unampasapo moni? Ngati unamkhululukira kalekale, kodi ndiliti unamugulirako bread kandi sugar? Ndiliti unagulirapo apongozi ako chitenje? Ndiliti unagulirapo apongozi ako nsalu? Haleluya. Akuti action ndiyomwe imaonesa kuti watani wakhululuka. Ambuye Yesu akuti ngati ufuna kuti zako ziyende zipite chitsogolo, akuti you must forgive by the heart. Akuti ukhululuke ndi mtima wako osati ndi kamwa lako. Namkhululukira kale amene uja. It's not enough. Akuti khululuka ndi mtima wonse. Chifukwa mtima khululuka kuti mzimu wa Mulungu usakhumudwe mu mtima mwako, mzimu wa Mulungu asakuchokere. Sitima khululuka kuti winayo timusangalase. Enafe tingati mabosses ena ake. Mulungu akuti khululuka, ukuti ndimukhululukira bwanji apepesa, ndimukhululukira bwanji andigwadira, ukalephera kulowa kumwamba. Kukhululuka sitimakhululuka kumusangalasa amene atalakwira. Timakhululuka kuti ifeyo tipeze mtendere, timakhululuka kuti ifeyo tikalowe kumwamba. Ngati sunakhululuke, mzimu wa Mulungu sakhala mkati mwako. Chifukwa chomwe chimabweretsa mzimu wa Mulungu mkati mwako ndi iweyo kukhululukidwa. Mzimu wa Mulungu ali mkati mwako poti iweyo Mulungu watani akukhululukira. Ngati ukulephera kukhululuka, ndiye kuti ukumufunsa mzimu wa Mulungu chifukwa chani muli mu mtima mwanga amakuchokeramo, walephera kukhululuka. Kusakhululuka ndi kuchosa bridge lomwe likuyenda kuti likutenge iweyo kupita ku chipulumutso chako. Timakhululuka osati kusangalasa amene atilakwira. Amene atilakwira ujayo amakhala kuti akudya masoseji, moyo wake uli bwinobwino zikuyenda. Koma iweyo amene sikukhululuka ndi amene umawawidwa, ndi amene sumamva bwino, sumakhala ndi mtendere. Chifukwa chani? Mzimu wa Mulungu salinso mkati mwako. Pamene pali mzimu wa Mulungu pamakhala mtendere. Pamene pali mzimu wa Mulungu pali bata. Chifukwa mzimu wa Mulungu ndiye Yesu Khristu. Akuti nonse othodwa, nonse mulibe mtendere, bwerani kwa ine ndizakupasani mtendere. Haleluya. Tiye tikumbukire ndi ndani amene sitinamkhululukire, ndi ndani amene tinapya mtima chifukwa cha munthu ameneyo. Akuti mukhululukire. Ukangomukhululukira ona mzimu wa Mulungu akukhazikika pa mtima pako. Ndipo verse la Efeso chapter 1 verse 3 loti uzalandira china chilichonse kuchokera kwa Mulungu kuzera mwa Mzimu Woyera, kuzera mwa Yesu Khristu ulandiradi. Business itasimabwera chifukwa chani? Sunakhululuke. Ntchito ija simabwera, sunakhululuke. Anaja samabwera, sunakhululuke. Makontrakti aja samabwera, sunakhululuke. Akuti mdaliso wina lonse ubwera kwa iwe kuzera mwa Yesu Khristu amene ndi ndani? Ndi chikhululuko. Opanda kukhululuka palibepo Yesu Khristu. Haleluya. Pamene ulipo yamba upemphera, Baba segulani maso anga. Kodi vuto ilili, kuseri kwa vuto ilili kuli ndani? Kuseri kwa vuto ilili kuli ndani? Baba ndioneseni, ndioneseni. Ndimaona ngati achimwa ndi mwanayu, ndimaona ngati achimwa ndi bambowa. Kodi Ambuye ndithandizeni ndisaone zimenezo, ndingoona kuseri kwa vuto. Kodi kuseri kwa vutoli ndi ndani? Chifukwa chani banja langa sili kuyenda bwino? Mulungu akuti Satana akulimbana ndi banja lako, limbana ndi Satana, usalimbane ndi munthu, uzingopemphera. Akuti iweyo ndiwe chida cha Mulungu, ndiwe chida cha Mulungu. Ngati uli chida cha Mulungu, khala chida, uzipemphera pakati pa usiku. Khala chida, khala chida, pemphera, pemphera, pemphera. Paraka yata yazo ipapa yata rashaka yaba ipapa yata rashaka yaba ipapa yata
tataraso rasha raka yabo ipapa yata yazo. Baba ndipase ni mzimu wa chikuluko, ndipase ni mzimu, ndipase ni mtima wokuluka omwe sinakulukire Baba ndakulukire ndani wanga si makolo wanga, ndani wanga si makolo wanga, si anti yanga, si ankolo wanga, si apongozi yanga, ndani wanga ndi Satana. Ambuye ndipase ni zida, ndipase ni kutegera kokagonjesa Satana, ndipase ni kutegera kokagonjesa Satana. Pempera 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 pempera, usalimbane usalimbane ndo salimbana nao, limbana ndi chief enemy, limbana ndo bwesa futoyo, limbana ndo bwesa dani yakoyo akuti ameneyo ulimbane nayo. Pempera pempera. Baba segwani mtima wanga, segwani mtima wanga, ndikumbuseni ndi ndani sinamkulukire Baba, ndimkulukire by the heart. Play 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 play. Inzimu osakuruka pamoyo wako out in the name of Jesus. Inzimu osakuruka pamoyo wako out in the name of Jesus. Obwesu nakurukire uwakurukire muzina Yesu Kristo. Pempera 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 pempera. Pempera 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 pempera. Play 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 play. Pempera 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 pempera. Play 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 play. Pempera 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 pempera. Rasha kaya papa ya tata rakata ya papa e papa ya tata rasha kaya papa e papa ya tayazo risha kaya baba e papa ya tata rasha kaya baba ra papa ratata raso risha baba ri papa ya kaka ya tata raso raja baba ri papa ya kaka ya tata ra papa ya tarazo risha baba ri kaka ya papa e papa ya tazo.